Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. May dala kita ka barangay 10 minutos na nagkalabay ha alas 9 ha aga. Nasulod na kita ha second hour ha aton mga notisya. Yan na focus kita no dinhi ha aton dapit ha probinsyan Sinarangan Samar. Meron may dalawat mga breaking news or tikang hiton na mga borohaton, hiton ato na Pangulo, syempre. Ato na taga na prioridad para naman na masaydan kita, no? Hadto na mga hulagway, pinakaorhi nga balita, habugos nga nasod Pilipinas. Atipen na pumida lagi hapito na iyo kahampang, kaupod naton diya Master Control. Engineer sa RV Dadios nga na Marka Gagwa. Out na hi Coach UFM. Ginaagito na supervision ni Chief Tig Joey at transmitter nga na ISM Ati Ruth Rivera Abunda. Well, kumusta ha? Iton aton na yan na mga inaabat katapos mabayog kita ka kulop anohan 6.1 aton una anay paanunsyo hadton Fivox. Amo nga iton aton mga balita kung nakahimo na kita agap nga balita an aton reference aton siyahan nga advisory. Bangin ka mo nasaring 6.1. Tapos ikaduhan na naman nga balita 6.0. Din-downgrade no han Fivox from 6.1 magnitude nga 6 pero sang kahiyo pag-abat hala daw 6 ba or 6.1? Di ba kung naabat kita ba kung may da siguro haak nagvi-video nakadwa ka na CR na galiliwan kay ma-onboard na kitahan info centrum magliliwanahan Filipina nga garnat siya as in dito kita hiabuti ha CR. Grabe no, as in makusog talaga hiya no, pakaka-experiensya ko pala. Adaman, labot lahan na mga 19 adto nga mga katuigan, 1990s or early 2000 parang 7 something adto hiya nga magnitude mabayo gihapon kita an Eastern Samar nga na waray adto pag-iha in kinan hi adto and then Fivox an labawhan Fivox hi Dr. Renato Solidum. Nga ni nag-issue adto hiyahin na tsunami warning kay sobra adtohin 7 nga magnitude. Parang paro-pariyuhin ni an aton inabat. Waray liwat kita pakakatigdeng pag straight ba an aton pag took daw nga di ka talaga makaput.
May dangani kita unina iga-flash nga mga video clips, footages an ato na mga kabarangay samtang nahinanabuan linog. Ngan kunta iyan ato na makakaistorya PDRRMO Chief Engineer Thomas Campomanes, pero big of anay kay may adahiraya na nagpadayon iton iraya na gindudumara nga assessment labi na hiton mga hospital. Subay na ini hadto na mando na direktiba ni Governor RV Ivardoni nga panginanuon iton aton mga panguna nga mga building labi na iton mga hospital. Ngan syempre iton integridad gihapon di dahiton na mga opisina, mga pampubliko nga mga infra dinhi ato na probinsya, eskwelahan, opisina, mga hospital, adtoy niya na hira Sir Thomas Campomanes di man adton ira daw inspeksyon niya na adton pahayag ni Sir Campomanes iton mga building nga may mga crack labinaan aton mga hospital ngan government offices kay nag-request inihin inspeksyon. Kaupod ni Engineer Campomanes ito nato na PDRRMO chief iton na mga taga engineering office. So amin yan padayon iton ato na pagpanmulat iba pang pinaka-latest from PDRRMO nga ilalatag liwat natin adto na resulta adto na pinaka syahan nga situational report tikang naman PDRRMO as of kanan kakilip pa ini an igin pa sa hadton PDRRMO kakilip. So may dahini nato na mga pictures dida na hi-send natin kanda Engineer RV adton gindumarang assessment or monitoring hadton magkaiba-iba nga mga MDRRMO sa aton probinsya labi na adton mga inabat ang mga apektado talaga hadton linog, special mention adi nga aton na kuha nga mga pictures tikang naman MDRRMOs han Arteche sugad man dida gihapon Canavid. So i-flash daw naton Engineer Mark ngan RV nagindumara ini nga assessment or monitoring na pipira nga mga local government unit adton ira mga MDRIMOs dara na ini pag monitor yada may da mga crack mga pampubliko iton nga mga building dida iton bungtuhan Arteche an ira MDRRMO. Initial nga report waray man praise God waray nahitala nga namatay angan grabe kumbaga nga nasamaran o na maawawara waray liwat mga evacuees. So iton nga mga ginasuri nga mga mga infrastruktura, mga government buildings, eskwelahan, may dalawat hiton dida singbahan, may datulay, covered courts, dida iton mga bungtuhan Dolores, Hernani, Maslug, San Julian nga nasulat. Dida Dolores, may da nahitala nga minor damage plastering cracks. Naobserbaran ini haduha nga government buildings dida naman habungtuhan na Dolores. Subay ini hadto na sitrep han PDRRMO. Igin report gihapon han PDRRMO in damage infra minor cracks dida ini habungtuhan Hernani, minor cracks adton ira Municipal Administration Building ngan adton eskwelahan iton Pedro E. Candido Memorial National High School. Pati na adton ira Panapuan Tourism Complex dida naman habungtuhan Hernani. Dito naman Hamaslug
Nagpasa gihapon adton ira MDRRMO hin report talain minor cracks han ira municipal building didaha bungtuhan Maslug adton ira RHU building and multi-purpose training center didaha bungtuhan Maslug. Di naman adton report han MDRRMO Hasan Julian nga amoy ni adton natudlok nga epicenter hadton linog kakulup. Habungtuhan na San Julian subay hadton iginapasa nga report nga di naman PDRRMO nakatalahin minor cracks adto na municipal building dida ini barangay 4 habungtuhan San Julian kundi inahamumutang iton ira municipal building aton ira liwat dida singbahan may dako dida nakita nga picture an Our Lady of Sorrows Parish dida San Julian may dagihapon na mga minor cracks adton ira Our Lady of Sorrows Parish Church barangay 5 yada sugad man adton East Visayan Institute barangay 5 pati na adton San Julian PNP na kitaan gihapon hina minor nga crack butak mga pagbubtak na San Julian PNP ngan didagihapon San Julian barangay Bunakan covered court may dagihapon minor cracks barangay San Isidro ECCD Center barangay Pagbabangnan Evacuation Center may dagihapon minor nga mga bubtak barangay Lunang Church pati na pirang nga mga residential houses barangay 2 nga mga Kabablayan, barangay 3 Kabablayan, barangay Libas Elementary School nakitaan gihapon hina mga minor cracks, barangay Putong Church nga na barangay Health Center, uy damo di San Julian barangay Kampidhan Church nga pipira nga mga houses, barangay Nena adun ira dida singbahan barangay Nina Nena ngan ECCD Center ngan peragihapon nga Kabablayan. So amin ni adton igin report tikang na mga MDRIMOs ngadto naman PDRRMO. So dinhi naman ato na syudad hito na Borongan subay hadton kanan kakilop ini nga sitrep han PDRRMO ongoing iton assessment. Hasulat naman di pa dida ini habungtuan sulat may daliwat nahitala nga mga bubtak or mga pagcrack barangay Del Remigio Bridge. Pati na adton ira gym minor crack sa sulat gym barangay Del Remigio adton tulayngan gym barangay Santo Niño Bridge. Barangay Santo Niño Seawall Municipal Building sulat barangay San Juan covered court ngan barangay San Vicente covered court nakitaan gihapon hin minor cracks. So malay ini hadton report situational kuan pala initial ongoing pa yana kay ginaaruan gihapon hiya hirahiton Office of Civil Defense ngan from OCD 8 ipapasa ini ngadto naman NDRRMC. Sulat San Juan covered court ngan barangay San Vicente covered court. Sektor naman han agrikultura ngan iba pang aspeto waray pa naitala nga danyos samtang ongoing gihapon iton ira evaluation hakada iton mga MDRRMO didahiton ira bungto ngan balik trabaho naman nga balik eskwela kasi may da mga nag-ieskwela labi na iton college may da mga private school may daliwat pirang may da na nagtikang na iton ira summer classes. So balik eskwela balik trabaho na katapos nga i-suspender kakulup pinaagihan executive order ni Governor RV Ivardoni. Kataliwan lang hadton linog nagpauli na ginpapanmuli na adton mga empleyado pati na didaliwat
mga eskwelahan para naman syempre makapanginanuhira kung ano adto na sitwasyon dito hiton ira tagsa-tagsa nga mga panimalay. Nag-report gihapon na kakulop pinaagihin didahian na group chat adton kanan media group han Eastern Samar DPWH Eastern Samar District Engineering Office ngan ira dida igin sumat nga possible naman iton nga tanan nga kalsada nga tulay nasasakupan hiton DPWH Eastern Samar. So hapag kaya na siring tapa subay hadton na latest nga impormasyon karukan nila ni Engineer Thomas Campomanes iton aton PDRRMO nagpapadayon niya na iton ira monitoring. Ngan siring paniya aktibo iton Emergency Operation Center naka-standby iton response team ngan rescue vehicle. So may dagihapon nakandam nga relief goods para hiton posible kung may ada mga panginginahanglan. Yadi naman aton kalawan ito niya nga video credit to Barangay Tabok local government unit nahitalain kuha iton hadton ira CCTV ka kulub didagud mismo hadton kasagsagan hadton na pagbayog. Yada iton didaytan ira barangay hall hiara manggod adaytad to. Yadi naman ang dida ini kasi ito na mga barangay ginamamandoan na iton nga ginmamandoan na nga kamay-ada hirahin mga CCTV ngan nakitaan adton na CCTV dida iton han may national highway barangay Tabok kalawin niyo dida iton diin ba iton nga lugar tika di iton tisilid hamay Libertad di ba Coach Yufem asya ba diri or diin ba yada oo. So nakikita natin nagliliya kundi hinahimumutang iton nga CCTV aton na camera. Tuluan aton niya na makikita dida nga na-record iton na CCTV ha barangay Tabok dinhi aton syudad hito na Borongan. Siyahan makikita ha CCTV na barangay Tabok pagbayog sulod na barangay hall nga dida naman hiton National Highway Harial Street samtang na hinanaboan na linog adtong mga oras mga alas 2:09 kulup kakulup Mayo 4 kulawi padayon na pahinumdum na mga otoridad nga mag-inalerto nga na sumunod ang mga safety protocol kada may sugad hini nga panhitabo dirigid natin aram kung sano lilinog salit na hinumdum ka basangkay hadton duck cover and hold or diretso ka nala pinugwat pag malakagawas. Adiliwatin mga pictures credit naman hinusa naman nga aton dito ini ha syudad han Tacloban sa nga grocery store ha Tacloban nagkahuglog adton ira mga display adton ira mga paninda pipira nga mga dilata anira nakadaton ira estante dara inihan linog nga nahitabo kakulupang adlaw. So diniha aton subayhan aton pakiistorya kan Engineer Thomas Campomanes Borongan City inabat kitahin na mga 5.6 sa magnitude nga linog. Bisan nga ni iyan han 7:07 yun na naman nga aga Martes kadamo nahin aftershocks nga nahitala bungtohan San Julian yan ang agad ton pinaka-latest mga 3 point something kakusug hadton linog. May daliwat adi naman i-flash ta daw Engineer RV an kakulup gihapon nahi-send ko ba adton kuandaman didahabong tuhan taof.
Naisend natin para makita. Dida ini habungtuhan tough daman. Kalawan natin waray ko ngayon ka send. Sa ining balay nga may danira tindahan. Amuin nagkahuglog adton iraliwat mga paninda. Yadi man, oo, kalawan natin, yadi ipakita natin na alright, so natin oras sa kabarangay, medyo na kita 29 minutos na, ang nakalabay alas 9. Di man mga gamit, yada ato na nasend, baan, nagkahuglog, nagsasarang, katapos aton magnitude 6 nga linog, diniha aton probinsya, han Eastern Samar. Day flash ipakita natin na engineers RV nga Mark adton video ini credit to Denmark Quinto. Maupay nga aga dida naman barangay 5 bungtuhan Taft dinhi Eastern Samar. Ini nga video courtesy credit thank you nga dakan Denmark Quinto. Nagsarang adto na mga gamit nga paninda hasuludhan na balay ni Denmark Quinto barangay 5 bungtuhan Taft katapos iniha na magnitude 6 nga linog nga nakabantad alas 2:09 han kilup ka kilup. Sumalaka na Quinto didihini nga iyang video siring niya tigdala nga nabayog adton na ira lugar nga nagresulta pagkatutumbahan ira mga gamit. Ada makikita ina mga botilya, mga paninda, ira balay nga nagsasarang, nagkahuglog tikang didahan na mga istante. So ada igin-post ini niya iya Facebook page nagsasarang didahan ira salug. Yadain mga bottled water, mga dilata, iba pa nga ira mga paninda, nagkaliliya ini darahad ton pagkaliliya han mga estante, mga kagamitan sulod haton ira balay, didait barangay 5 hataf, kusog da madidaha ira, Pero bisan pa, nasa ring inihi, Denmark nagpapasalamat na lada mahirang waray man na nahitala nga nasamaran o nahibang haira pamilya. So amay ito iya naman pa video nga iya na post iya naman Facebook page. Kasumpay hini, sige daw, aton na ipabatian na aton na isang balita, Engineer RV, waray natin ka-play, pero paru-pareho la ini aton ranog, kuan naman, aton pagkagawasan mga empleyado, di naman provincial capital, katapos talaga na makasag nga linog, amuin naggagawa sira. Aton anay mention, adin aton ka live stream, Jen Golmatiko nga na De Castro Win. Good morning po Ati Pen, adi kami na mamati barangay San Pablo. Maupay nga aga, didahiyo barangay San Pablo, kumusta ka mo dida? Alright, so i-play natin ang aton na balita, Engineer Mark. Kabarangay, yadi kita yan may provincial capital grounds, particular dito na luyo ito na Kapitolyo. Okay. So, kakilupito Okay, sige. National Government Agency, katapos bayugon kita mga pasado alas 2 sa yan nga tulot na makusog nga linog. Although naghulat pa kita hiton official nga report hiton na feebox ko na piramanggod ka magnitude aton linog, pero naka-experience kita talaga makusog samtang nakadto kita estasyon na DYES nagandang na para ato na programa ayanain aadi pa kadamaan ito na mga opisina ato na mga empleyado nga
o opisina ha Kapitolyo. Waiting kung pwede na ba sumakub iratan sa nga opisina. Ito na mga empleyado yan na di naman provincial capital. So far yan nga tuig amo pala akon naka-experience yan sugad ka makusog nga linog nakabayog di amon ha Borongan City. Sa rin ko pa waiting kita dito na official tala dito na P-box ko na peramanggod ka magnitude ato na linog kapag kaya na di pa ini dito na gawas dito na Capitol grounds ito na mga empleyado diri la kanan Kapitolyo kundi pati na ito na mga national government agency nga sakop didi Capitol site. Amin niya na ito na sitwasyon didi naman Capitol grounds. Keep safe kita nga tanan. Yes, adi gihapon ito na iba pa nga mga empleyado ito na Kapitolyo. Nakikita na po na yan na didi. Maray pahira magkakabalik nagto naman ito na iratag-sa-tagsa nga mga opisina. Kataliwa na mabayod kita mga alas 2:09. Pasado alas 2 yan ang kilop makusog nga linog. Keep safe kita nga tanan na kabarangay tikang inididiha Borongan City adi kita ito na gawas ito na provincial capital. Ali kita nga diha provincial capital grounds kaistorya ta pala PDRRMO Chief Engineer Thomas Campomanes nga subay hadton na ira nahibaruan nahipatik nga report hadton na P-box adton na linog nga nakabayog didi Eastern Samar partikular Borongan inabat adton na 5.6 magnitude nga linog sumalakan Engineer Campomanes samtang adton haraning bungto adton bungtuhan na San Julian 6.1 27 kilometers adton kahirayo from the origin na Borongan City. Sumalakan Engineer Thomas waray man tsunami alert nga ira naman nakarawat nagpapabilin nga adila gihapon hagawas hiton Kapitolyo aton mga empleyado partikular didihiton old Capitol building. Sumalakan Engineer Campomanes may adagin papa-assess from Provincial Engineering Office para hiton integridad hiton old Capitol building. May ada naton nakikita lagi hapya na nga mga empleyado hiton Provincial Capitol. Good afternoon. May nabo nga linog ganyan nga kulop. Anton Borongan may data intensity nga 5.6. May na naman na monitor gihap pinakaharani nga bungto nga San Julian 6.1. Kung nabaga tsunami waray kita tsunami alert kay kung may da tsunami alert at least 7 intensity 7. So ano man mga empleyado didi Kapitolyo pwede na bitara sumaklob or what? Ang ato mga empleyado may nag-disseminate kami ang mamon empleyado paghiling. Okay. So gina-assist gina-assist. Pero kung ang main building and new building safe okay yan. Yung old building yung tinatanong medyo kasi parang itong old building kasi ka-design gihapin niya. At least okay man. Waray man naman. Waray. And din hiton aton PDRRMO building. Yes, sir. So far, okay, yes, sir. Sige, sir, thank you. Mga salamat. Okay. Alright, so, amad to kabarangay, Sir Thomas Campomanes. Kakilupad to, yan na balik trabaho na ng ongoing iton IRA assessment, iton PDRRMO, madahiton na mga pampubliko, ng mga infrastruktura, para naman hiton katalwasan naton, ng mga mulupyo Eastern Samar. 38 minutos na, kabarangay, nakalabay halasan 9 haaga, samtang nagpapanmulat kita, hito na mga balita tikang field. Aton gihapon i-report, aton gin cover naton, job fair,
and service fair nga naka-experience naman adton mga aton mga kababayan darahan paglinog nagkagawas da mahira diretsyo tikang provincial capital gym. So bayhan ato nakuha nga impormasyon kung damo pa adton maha-hire on the spot. Pero darahan na linog kay mga alas 2 pa manla nga damadto kuntahan ka alas 5 adton job fair dida naman Capital Gym in inundang naladaman ngan nagpapanguli naladaman adton mga kababayan. Aton iton mababatian na detalye hini nga aton na balita kataliwan lahin adi nga pahinumdum. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Dati-rati maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating walang gutom program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhin may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon nasa cellphone na, mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos sa paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon sa loob na lang ng ilang oras na ipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis sa serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.
Alright, so natin oras sa kabarangay 43 minutos na nakalabay alas 9. May dala kita nakaistorya, no? Importante la. Bueno, siring tapak kakilip nga adlaw, ano, samtang nagkakamay ading job fair ngan job and service fair, di naman ha provincial capital gym. Syempre, gida mo yan tao. Alo daw, ipakita natin ang ato na mga pictures, ano, kay good news ini. Although di dahan ikatarapos, inabulabog, ano, daranahan ton linog. Pero bisan pa man, nakapagtalahin siyam adton hired on the spot kon huts. Kakulup ini, nasa ringan yan aton nakuhaan hin impormasyon, posible pa nga ni nadugangan or madudugangan pa in kay aton iba, darala manggudlahan linog, ano, in ginpapakumplay na lahirahan doon ira mga requirements. So kakulup iton, yung nakikita yan na, no, aton na pirahan aton na picturean nga hired on the spot, kakulup nga hagin dumarang job and service fair provincial capital gym dinhi aton syudad. So ginorganisar adto na provincial government han Sinirangan Samar kaupod adton Department of Labor and Employment kaparti liwat adto hiyahan celebration, ano, 124th Labor Day. Kumbaga, the whole month of May, so by hadton doli, amin ginalokar it para magkalain-lain, ano, nga mga celebration iba-iba nga probinsya aton nasod. Nahibaruan natin kan Attorney Dax Villaruel, hito na Doli Regional Office 8, nga inabot 1.5 aton job vacancies, ano nga gin-offer kakulup. Tikang adtuhiyahin 19 nga local employers, dawro damo an aton mga local employers kakulup. Gindumog adton, i-mention na lang natin, ano, iton dako din nga tindahan ang JNF. Halaba aton pila, no? Upatliwat nga overseas employers nga nagpadali naman pag proseso hadton ira naman aplikasyon kay may ada 14 adton government agencies nga nakada. Yada ang SSS, GSIS. Ang GSIS pwede ka magpakian na dito hadton ira ano tiya nga moratorium. Nakadto hira, nag-explain hira, no? PNP, adton police clearance, dida nala, pwede niyo dida makuha, adton PRC, no? Ngandamo nga iba pa. Ngan didahadto na program, ano, proper nagkamayaday haliputay nga programa iginhayag ni Governor RV Iverdone. Importante pulong pahan aton gobernador ini nga inisyatibo para mapahaluag aton tsansa han aton mga estihanon, ano, mga residente nga makabiling hintrabaho ngan magamit aton ira mga abilidad. Kasumpay hini adi daw aton na pamatian an ato na talahuron nga Governor RV Iverdone. Kapartilain hadto niya mensahe. Alright, so pamatian natin, ano, may dahiton talaga makapag-invite kita ng mga tikan hagawas Manila or kundi man para mas damot iyo opportunities iyo pag-apply. Hopefully, tayo yung mga in-attender, makita niyo yung mga applyan, makapag-apply kayo nga, makuha ka mo. Kaya syempre, karuyag natin, at aton ultimate goal is makabulig kami harayo, no? Mga job seekers natin. Of course, sayang naman ito yung skills, sayang ito yung potential, para kung ta makatrabaho ka mo, makabulig ka mo itiyo pamilya or itiyo kalugarin. Kung ta makabulig ini ha iyo, ang talagang nagtuturoy na talagahin matatrabahuan, gudiay lang ang sakripisyo para ni ba? No? Kung itiyo applyan, nakatuha Manila or nakatuha Gawas, diri din aton province, gudiay nga sakripisyo, no? Para itiyo sarili, para itiyo pamilya. Nagpasalamat ang gobernador, mga pribado nga kompanya, mga ahensyan gobyerno, Public Employment Service Office and Eastern Samar, dara ini hadton kumbaga boroblig ini, ano, nga pag-organisar hadton job fair ngan bisita gihapon, ano, sa ini hadton dako nga bisita aktibidad amo Hidoli Regional Director Attorney Dax Villaruel. Adyan kaparte hanaton pakigimang raw kan Regional Director Villaruel Handoli Regional Field Office 8. Mga kababayan natin dito sa Borongan City and sa buong Eastern Visayas,
Nandito tayo ngayon sa ating job fair. This is in partnership with the provincial government of Eastern Samar, led by Governor R.V. Ibardone. At kami lubos na nagpasalamat sa provincial government ng Eastern Samar. For today's job fair meron tayong 19 na local and 4 na overseas na mga companies na may total na more than 1,600 na job openings. So we are inviting, at maaga pa naman, it's only 11 o'clock and hanggang mamayang hapon pa yung ating job fair. We are inviting ang mga ating mga kababayan na job seekers in Borongan and other parts of Eastern Samar na pumunta rito ngayon dito sa provincial capital, at marami tayong trabaho nag-aantay para sa kanila. And in fact, may 3 na tayo as of this time, meron na tayong 3 hired on the spot. And we are very sure na madagdagan yan hanggang mamayang hapon. Merong livelihood releases for the municipality of Balangkayan and Dolores. Okay. Kasi may mga na-approve sila na livelihood projects. Okay. And tomorrow hanggang Wednesday, May 6, meron tayong release sa mga tupad beneficiaries in Eastern Samar sa iba't ibang mga locations. Mga 500 tupad beneficiaries ang marireleasan ng kanilang sweldo kasi pinagtatabuhan naman nila yan, amounting to more or less 2.3 million. So bukas yun and sa Wednesday. And aside from job fair, meron din tayo sa labas ng kadiwa para sa Pangulo na nagkuha ng mga produce and goods na sa medyo murang halaga. At ang mga nagpa-participate po dyan sa ating kadiwa sa Pangulo ay mga livelihood beneficiaries natin yan, ang participants of that. And also, meron tayong 14, 1-4 na mga government agencies na nandito nagpo-provide ng services sa ating mga job seekers like Philippine Statistics Authority, mga PNP, and SSS. So, one-stop shop, Pag-ibig, NBI for the clearance. So, one-stop shop po siya na PhilHealth na para accessible na sa ating mga job seekers. Nandito na lahat sa ating venue. Mga kababayan natin. Magto ka barangay ang pahayag ni Dolly Regional Director Attorney Dax Villaruel. Ngan ang good news, may dangayan yan na ngan buwas sa payout para suweldo maabot 500 nga tupad beneficiaries. Magkalain-lain ini nga mga bungto din aton, waray kasi niya mention kakilop didahadton iya naman pahayag maabot ini 2.3 million pesos nga tanan iton igdidistribuer aton ira ini suhol, haira naman pagtrabaho kadiba iton tupad nagtatrabaho itira community works mostly. So didahiton ira kada tag sa nga lugar. So 500 ini nga tupad beneficiaries today, Tuesday ngan Wednesday, Mayo 6 yana ngan buwas amuin nakatalaan hira kumarawat ira naman na sweldo ira pagtatrabaho kaurugan mga na-range inihin 10 to 15 days nga ira pagtrabaho. So 2.3 million pesos para naman Eastern Samar. Na-mentionhan dida ni Attorney Dax ni RD Dax adton mga livelihood assistance para Balangkayan ngan Dolores. Iginhatag adtohan May 1 didto mismohan 124th Labor Day celebration Hatakloban City Convention Center. So nakitantad to dito nakarawathin didhadton ceremonial nga paghatag Mayor
Alan Contado. So nakadto naman hi Mayor Zaldi Carpeso han Dolores, Mayor Alan Contado han Balangkayan. Duha daw gud ini nasa ring attorney RD Villaruel adton nakakarawat hin pa-livelihood nga fund tikang naman ha Department of Labor and Employment. So ayan, so good news ini nga aton na nakuha kay antes mahitaboan linog so bayhan aton na nakuha nga impormasyon 8 nga aplikante ana hire han Exshore Homes Realty Incorporated, mga real estate agency ra, mga salesperson. Usa naman ang kinarawat han Emir Mineral Resources Corporation, pero waray naton hibaro ikon ano ato niya posisyon. Kasumpay hini samtang may dapakita 6 minutos pa no og sa mag-alas 10 ato na pamatian na pira hadton mensahe pasasalamat han mga hired on the spot kakulup di dahadton jobs fair ha Provincial Capitol Gym. Hello, ako kay Marie Oman from San Policarpo, Eastern Samar. Nag-apply ako sa real estate as salesperson. And na-hire ako on the spot. Di ako ang pinakauna nga na-hire din han job fair din Borongan Capitolio 2026. Ang akong masisireng is hitdoli is thank you hayo. Diri lang parhagon para hit ibang aplikante kasi daka ini nga bulig para hit era pamilya nga era gimbuboy. As magiging breadwinner hit pamilya. Masaya ak nga na-hire ak largo. Kasi this is my second my job. My second job after hanakan graduation. After pira ka years nga tambay. Thank you. Paupay no? Mangiyak-ngiyak pa nga ni, nagpahit anay at hanluha hi kay Marie Obon, taga Bungto han San Policarpo. So ikaduha na niya daw nga trabaho, tikang hadon niya pakagraduar, usahiya nga nanay na no, ngan pasalamat para naman makabulig nga dahiton iya pamilya. So adi naman na sa nga hard on the spot, ato na pamatian. Robert Catalo po, Charis. Ngayon kita nag-apply, Robert. And Homes Real Estate. Okay. Ano man po ang ating in-applyan niya position? Salesperson. Okay. Ano po yung ating isisirin niya na ating job fair? Good hiya maupay kay damo it matatagan mo oportunidad nga mga waray trabaho para magkatatagan ka trabaho. Thank you very much. Congratulations on getting Robert Katalo. Waray ta pa naman kapakianhi kon taga din hi Mr. Katalo. Salesperson, haros asyain andamo adton hired on the spot nga local employer. Pero dito ita Manila, talaga nga makadto hirano ha Manila. Adi daman ang isa, SOAR Realty Daman Corporation. Pabay naman. Ngayon po ba na nag-apply? XOR po, real estate agent. Okay. So, ang ating in-applyan nga position is? Real estate personnel. Okay. So, congratulations for getting hired on the spot. Ano ba ito nasisiring kita sa job fair today? Very organized po and thank you po for the opportunity po na ma-hire po. Okay, thank you very much. Thank you po. At sa point natin, for hired on the spot yan na now. Kaupay no? Tapos porsigido lang magtuloy hinatrabaho, talagang makakabiling ka. Alright, so medyo kinakapos na kitahin na oras para naman haaton na Tuesday no nga edition nga pagkarampang hataramdan na sumat estehanon atong lai balita nga kakilipad to. Kuninatan nila ito nagkilupan nato na report samtang lilibot-libot kita dito sa Cubanohan na Provincial Capitol Gym para naman aton ma-witness ngan ipasabot ha iyo aton Provincial Job and Service Fair nga gindumara ha Provincial Capitol Gym kakilip pa Mayo 4. Ngan pagtatapos 3 minutos pa man waray man ma-report hagawas aton daw pabati waray ta ini Engineer Arving and Engineer Mark kahi balita kangina kay
paru-pariho man la damain an ranog hadton aton kunta report pero kay ginandam ta no sayang naman sige daw aton ipabati ini nga aton na balita may pagisumpay lagi hapon ini hadton nakabayog ha aton nga linog dinhi ha probinsya Sinirangan Samar. Aden aton report. Dayon nga nag-evacuate ngan ginawas ngadto ha mga talwas nga lugar ang mga empleyado han Kapitolyo han Eastern Samar, ha Borongan City, katapusan makusog nga linog nga nakabayog ha probinsya pasado alas 2 kulup, Mayo 4. Sumala Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang linog may da magnitude 6.1 ngan hababawlaan kahilarom nga 10 kilometros. Ang sentro hini nahimutang Hirani han San Julian, Eastern Samar. Ha inisyal nga report waray nahirehestro nga dako nga danyos umay na samaran samtang talwas nga nakagawas ang mga empleyado han probinsyal nga gobyerno ngan iba pa nga kawani sugad nga safety measure. Padayon ang assessment han mga otoridad. Nahipati kan intensity 5 kan Avid Eastern Samar, dulag nga ng alang-alang Leyte, ngan Gandara Samar, samtang magkaiba-iba nga intensities an inabat ha iba nga partihan Visayas. Kumo paghirot ginsuspender ang trabaho hangatanan nga opisinhan gobyerno nga nan klase nga tanan nga libel habugos nga probinsya. Sumalakan Governor Ralph Vincent Ivardoni, ginpatuman ang suspensyon agud masiguro ang katalwasan han mga empleyado, estudyante ngan publiko. Padayon ang ginbubuhat nga rapid assessment han mga DRRM team agud masiguro ang kahimtangan han mga infrastruktura samtang naibalik dayon ang supply han kuryente ha pipirang apektado nga lugar. Sumala inisyal nga report han DPWH Eastern Samar District Engineering Office, possible ang nga tanan nga national roads ngan tulay habugos nga probinsya. Ginsiguro naman ni Governor Ivardoni nga padayon ang monitoring ngan bulig han gobyerno. Ginaghat han mga otoridad ang publiko nga magin alerto, sundon ang safety protocols ngan dayon mag-report han bisan ano nga kadaot o emerhensya ha lokal nga disaster offices. Para Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Alright, so natin oras sa kabarangay, impunto alas 10 na. Oras na para tiklo po natin ang telon para natin pagharampang hataramdan sumat, estihanon, pana Martes, Mayo as 5. Temporaryo anay kita lisensya, no? Hangaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey at Transmitter. Mga kabakyang naton di Master Control Engineers RV ngan Mark, Ate Pen Pumida ini. Updi nga ho kami niyo buwas, pareho lagi hapon nga oras ngan istasyon. Din hila haaton taramdan sumat estihanon. Maupay nga aga, God bless po haaton nga tanan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose!